kivine, kaugelt tundub nagu lava, aga tegelikult pole hullu suurt miskit. It's not as bad as it looks. See paper. Seal on selleks, et kass saab seal kala uuesti süüa ja mul pappi võtti ka poolt, et uut paperit sinna panna. Need on need toidukastid, mis meil veel siin järgi on jäänud. Viimase 3 kuu ka pole eriti juurde miskit ostnud. Nii. Aga need asjad on. Siin on vesi. Ülesti, kus üles need mullimallikud siin uluvad. Näed kuulina on see. Tõmme liigutan natukene. Ja päris nimi võis olla. Ei tea.
tavalise harjaga ei teeks siin midagi, aga aga see munakarp on päris hea kaamerarest. Selline. Seda peaks panema. Ma seda ära ei põleta kogemata. Naabrimehed. Jälle võtsin hiirele. Nii. Okei, natukene on mõnda ebavajalik purke. Aga suksed. Ei, siin me tegime seda koridoori. Siia veel tegi. Eks ma vajatan minu ja tema ees nimed. Vot. Muidu sai koridoor suht normaalseks võrreldes sellega, mis ta enne oli. Vee unustasin ikka vajavalt tee jaoks. Pois veel tegi, joonistas küll need kuused siia, aga millegi pärast ka need ristid ütlesid kaitseks.
tänne. Sälle ei keelata veel suured hoiatused pandi mul lennujaamas, et ei tohi usu asjast talle rääkida millegi pärast. Et ja siis ma ikka keelisin seda sellele allumast. No nii, nüüd saab minna toimetama Maritu. Siin need asjad on.